Takulandirani, tifuna ndipange zilapi. Chabwino agogo. Chilapi choyamba ndichi. Nkhwangwa yanga ntemera patali. Shami. Maso. Tabwerezaninso nonse. Maso. Chani nonse. Maso. Ambeni manja. Inde zoonadi, ndipo maso anga akuona patali patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga, ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo koma mchizirezire, kenako awo akuoneka bwino. Mbazi. Inde Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto, maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa MASM kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. MASM, bwenzi lenileni losaona nyengo. Udzandichimwitsa. Koma ine ndiona masheba. Ine ndi Adamu. Iwe ndi Adamu. Iwe ndiyo na masheba, ine ndi Adamu. Bora ndakuuza Koma sasa. nanga sisi ningakupange chipongwe. Bora ndakuuza. Nanga si Uzienda mosama. ubandi yang'anira mwanayo usiku akamavuta. Ndakuuza sasa. Wamva eti? Akulira nkhuku. Tambula mbwe. Kulira nkhuku yaneni. Kuba. Kumimba. Kuba. Komani kufanana zipitambekeza ndikuuza la send for ipasi. Okay. Iyi ndikuzokuchina. Koma bwana. Koma njolomoleyo afike. Wala kwa chani? Mzukulu wanga undaziona. Njolomole kufuna kungwiririra. Ndani? Ndaziona uyu. Ayi ayi. Amafuna kungwirira. Ndiye ndansaka sindikupeza. Basi inde. Yogwirira. Siganyuso. Sizili bwino. Tatifotokozereni. Ndikuuza. Sizili bwino wake utani? Ngati adakandikana kumene koko ndikuti mtani. Adakandikanatu. Anakuwa nani? Adakanatu. Soliwa kugenza bwana. Adandiuza kunoti ngoyembekeza ni tsiku. Mungoyembekeza. Kodi pajandazi yetu? Mundiziwa? Ndakuziwa ni bwino bwino. Mesa ndi mzukulu wake wa Thembwe. Ndikuziwa ndi bobo. So mundiziwa bwa. Thembwe ndi nzanga. Inu ninda? Pearson. Pearson amantchulachula kuntunda kunda ameneyi. Ndineyoto. Ndamwasowa bwanji choncho. Tasowanadi. Nanga si bize za mundazi. Ndithu didu. So pano inu nzanu kufika mpaka pano akudwala mawiki atatu. Osaboza muona khanzani. Wayamba liti? Iya, inu simukuziwa Thembwe akudwala. Hayi. Thembwe akudwala. Thembwe? Ndedi meni dabo kuti munayo ni nzanu koma simunafikeko pakhomo. Thembwe akudwala yani? Nkhuku. Ndaziona. Ndikunena chilungamo. Ayi, ine ndibadwa kumakula sindinambe ndamvapo matenda a nkhuku. Ndiyapa nkumandiuza kuti Thembwe akudwala nkhuku. Zimene ndikuzani zitu. Thembwe akudwala nkhuku? Yatani nkhuku iyo? Nkhuku. Iba nkhuku. Ndi amene ana aberawo ati kanda anamira, kanamira azikaya. Ndakhala ngati kuti akukhala ngati akufuna no kubwenzano, ndakhala angompangano kuti atani azungulira nkhuku. Ukutandaza kuti Thembwe pano pakulira ngati nkhuku? Kopya. Kopya. Ndi programu nimaendera zitheka. Programu yanjiso. Kulu kwatitu mawa. Ndiye kunkhuza yani yeye. Ndo sister wanga. Iyeyo ndi amene anasankhidwa ngati nzanga wa ineyo kuti akhale MC. Kukwatu umenewo. Ndiye kuteko apa ndikupita kumene koko. Ndiye apa amene kuti fotokozera mukuti Thembweyo akudwalaso. Ndikuti akudwala lowe MC mukunena usura ngakapangeso iyi. Sakumveka mawu aliyonse? Angolira nkhuku ndikuti palibe chimene akuyankhula. Sakudya. Kudya kuti muna adye machita kundyesa. Thembwe? Ndiye basi ine ndichingopita. So pano ndakuyimisa kuti mundisenzetu paja mwene. Iye ayi musakumude kwambiri niwe mungobwera muzamuone. Koma ndizochisa chisoni. Athembwe zona. Kalira nkhuku iyi. Muzamuone. Ndithamange ndiauze anthu. Chifukwa ndiye kuti program kuti yasinda tikuyenera tipeze MC wina. Chabwino, pangani zimenezozo. Umuze ndipeza. Eya. Ndi magalasi ompakhomo pomwe simungakufuna. Basi. Ngati uli mukupita koyenda. Ndifuna ndizolowere. Mwangozolowera. Ndifuna ndizolowere. Anzowe ngati kuti mukupita kuntunda uko. Pakhomo pomwe panosavula. Ndifuna ndizolowere. Kuzolowera magalasi. Okay, chinasema nina uchini kujaku ndaenda kubwino panopo maisi mitima ikhala basi. Ndipo kwambiri. Za mwana. Ndimene linabalalika. Mwana walizuza ndipo tikamati kunja kuno kuli anthu achikondi, kulida anthu achikondi mwina pamene panabwerera mwambi uja kuti mwana wanzako ngwakuemu ukachenjera manja kuja naye, chifukwa mmene ndikawerenga pamene ndikamva mmene anayendera matenda pamene ndikupezeka kwa Noel iwe sungazimvetse akuti anangotuluka mkalasi. Mene ankanenera. Ehe, akagule panado kenaka matenda akula ena kumpeza panjira eti kwali matenda ajalani akula kumfufuza mthumba kupeza kati munali chani khadi ya mazimu kuntengera kuchipatala mpaka na zambiri mpaka naonongezerapo ndalama yawaja zinthu zabwino zokha zokha. Koma dziko lidi anthu ali nali mchikondi. Ndikuuza. Munthu mwana woti si wako si wako. Ndikuuza. Mpaka kumtenga kumpititsa kuchipatala. Eti. Koma anthu amenewo Mulungu azawo. Ine ndati osama ndamapiro ena apitilira nditenge ndama akuti ayi musatonjezere. Munazo. Ndikuuzani. Ufuna kukonza tsiku kathokoza. Eyo kathokoza anthu ena anabadwa choncho basi. Ndikuuzani ya zinthu zazili Bola wapezeka anatibalalitsa. Mmene anthu nanandiona pa sukulupo ola azinzake kusangalala kwambiri, kusangalala kwambiri. Bola wapezeka mwana. Mpaka mtima uli miya. Nabalalika njemweyo. Noyo anandizunguza hivi. Okay. Iwe ina kamera kugoda. Ino bwino mundiphwanyira foni. Ya, nani? Ndi magasi alo. Uli magasi nkulimbana, ulimbana waje. Mpaka ndi pakhomo pomwe. Ufuna ndicho. Pakhomo pa chimene musakuonapo mchani. Palibe. Nanka. Ujeni. Jeni funa ndikuuze. Chani. Nkhani ya mwana ili nakambirana inatani? Inata ere. Panopa mwana uja. Ere. Ndamusinditsira china chilichonse. Dzina kuyambira ku sukulu ndalembetsa langa, kumazimu ndalembetsa langa, china chilichonse ndalembetsa mdzina langa. Amene uja akhala mwana wathu kuyambira tsiku limene tinavomerezana iwe ndine mpakana moyo wake wonse amene moyo wathu wonse. Kulikonse ndangoza ahedi ndawoza kuti dzina limene azilembetsa Noel Malikeni. Zoona? Kwambiri. Nkhani yabwino. Ndipo mwana amene uja akanakhala kuti ndi galimoto bwezi tamulembetsera amike wani. Ndiye muti mwasintha dzina. Ndamusintha basi. Kuti kucholinga changa ndifuna kuti iwe utsimikize kuti ndavomereza. Noel Malikeni. Me basi. China chilichonse Noel Malikebo. Anthu azolowere ndipo amudziwe ndipo adziwe kuti mwana uja ndi wandani ndi waine. Ndipo zimatheka kulera mwana ngati amene ujere nkudzakhala thandizo langa. Nditi ikhala milandu lero bwiti mwana uja zapeza kuti mwana uja walemera kusowa poti atithandize. Chifukwa kuti nkhanza zimene pamuonetsera bambo ake wampeza zimaonekerano ngati kuti mwana uja ona tantaya. Tikumufuna ife chuma chake chichi koma tiyambire pano mwana uja anabadwa mopanda chisankho ndochokera kwa Mulungu. Nditi samusankhe pano ndikumusala. Ndichifanana kuti pokonda iweyo ndakonda sero. Noel Malikeni. Ndakunyadirane. Komatu ndikufunsefuzulira. Ndinaso kuti chani. Linda. Ndifuna nitadziwa. Bambo ake eni eni a Noel uja ndi ndani? Ndiye mwamba uja mayina atu. Tasunthani. Misa ndikufunsa. Mwambaso nkhani yake sindiyiliso. Tukamba nkhani yabwinobwino apa ndiye mukambe sofusaso za bambo ake amwana. Mesa bambo ake amwana ndino ndiye mundifusaso chani. Modi ndalakwitsa? Mwalakwitsa kumene. Anthu timakamba nkhani bwinobwino apa mwangopangaso dzinaso. Iwe sungangotha kungoyankha. Tu abambo ake ndinuyo. Je, ndipena nkhani mayimvetsa kuti zangafuna kudziwa chani? Chabwino. Anthu zinthu. Ndili nyumba mukale. Kureko mwakwiya. Nanga mumira kuti. Amene ukuyankhira pamo. Pitani, pitani. Sisi mayo mayo mayo. Talala zitalala. Lasera bwana uno. Atsikana. Ana wanga ine ndakula ndiye ndili nanu funso kodi ndikuchitireni chani kuti musadzayiwale moyo wanu wonse jolamu tanena Ine ndimafuna mutandipezeratu mkazi agogo ndidzakhala naye kunyumba konkuno. Amakaju ine ndifuna ndo agogo mundipatse nyumba yanu ndidzidzakhala imandisangalatsa kwambiri. Shamini Ine gogo ndimafuna nditakhala memba la mazimu ndiye mukandilembetsere. Mwana wanzeru. Inde kumeneko ndiye kusankha mwanzeru ndi moteteza moyo. Khalani anzeru ngati Shamimu. Pitani mukalembetserero kuti mukhale ndi thandizo lopezekeratu. Ku Blantyre pitani ku maofesi awo omwe ali mu Mazim House kuseri kwa maofesi a immigration olo ku kliniki yawo yomwe ili ku Limbe kukanjedza pafupi ndi Admarc Flats. Ku Lilongwe pitani ku maofesi awo omwe ali ku Area 11 o pitani ku Area 43 Mediclinics. Mukhoza kupitanso ku kliniki yawo yomwe ili kuseri kwa Lingadzi Inn. Ndipo ku Mzuzu pitani ku maofesi awo omwe ali ku Katoto mu Grace Building moyang'anana ndi Reserve Bank. Mazim, bwenzi lanu lenileni losaona nyengo. Tatuluka ndithu inu. Apapa ndikuti basi zoyankha zija zinatha. Ona tembelembe. Apa patu mukupanga wadeni masewera. Chonchi mission tiya labwa. Iyayi ndikufunsa tu. Apa pali mission yotentha. Tifuna tithamange pompano. Ndi mukabwera ndi makwiyo zigwira izi. Atemberembe. Pena pake kumaona ma mission. Mukalasi akayeza nkhukuzi muzapangira agogo ndandani ine ndikabwera ti ndimenye diru kuno bwino. Zina zibwana zisiyakaye. Sono mupangiza masewera ali kwambiri. Ndakhala ndikulangizani ine inu mchitidwe omapita m'manyumba mwa anthu kumaba mwakhala mukuthamanga kuba ng'ombe mbuzi apa mwakafika ku nyumba kunja kukasolola nkhuku ya eni yake. Inu nkhuku ya eni yake tangoganizirani gogo munambera nkhukuja munamuonongera sogolo la mtundu waje nkhuku yanane maplani a mtundu waje utapangire nkhukuja. Yayi nkhani mpange kwiyo koma nkhani ndakuti mwababe nkhuku so nkhuku ija mwaiba ija soka ndiro yosirika izi mwaziputazi kuchipatala sizingatheke. Iyayi tamvera ndikayi atemwere iyayi mvera ndikayi inu muli pamazi mwinde kumaganizirani apa pamezirira apa ndingakutengere kupitisani kumazimu amazimu izi azitha izi ndikamati kuba ndikoipa sizi atembwerembwe mchitidwe wokuba ndi mwayi kuti inuyo akukolekani ndi sound atengatu sound ayipereka ku nkhuku ngati mmapanga zamadrama zatha mchitidwe wokuba mumaba ife chani mukuabera chani azigogo Adoka. Mmuseka mtu ife chani. Mukuona kuti ali pamavuto mukubwera kumamutiza apa chifo chani. Ndinzanga tu. Ndizakwa chani munthu ni mbali wanga. Okay. Ndikumusamala tu ndine ndikumusamala. Alright. Usandipitise usandirowe kati. Usayiwalire kuti wende navutikana nawe. Maliro aiwe navutikana nawe. Ndani utatu ndifuse utamwalira meti makakumba. Panatuluka mwala. Wamva panatuluka mwala. Sizogwirizana iyayi. Okay. Mwakukubala ukhima okay. Ukhima chani. Sizogwirizana sandikubera za maliro wanga. Ndikuze Damiano ndikuze. Ine sinamwalire. Kabasi. Koma uyu ndikutosa mutiza yeye. Tudumuzibula kamakuya kula usamaone ngati akwe amakuyankhulira kukondwa wamva anthu samakuonera kukondwa iwe nzukwa ni mali yakwao uzukwa kwa iwe sunati ndio kale basi sandroye kati andoka kusandoka kwa kusabera kuzamala kumamla yacho ungaziwe ma mission aine wose muzi muno nimapanga tithembwere oho ndiye mission ni nkhuku ikagwira mission ni nkhuku ikagwira ndiye kuzoona mmene zililimo sikuti simutiza iya Hani basi. Ni mbali wanga uyu. Ni mbali wanga. Hani basi. Mavuto ndine. Adamiano. Mukuzwati muzi muno wachitetezo ndine. Ne musandroye kati kati basi. Chitetezo sipa kompatu pano. Pano timapaka chitetezo toka. Nkhani yakuti panopo simapanga za chitetezo masunga mbava. Uya akalowe. Akalowa kuti? Akagona. Sakulowa ali ndine. Kucheza kwa lepera Palibe, basi. ali ndine. Inu. Achimwene, pitani mukagone. Akalowa kuti? Akagone. Iye sora tabia ndo sadola Ayi. katpa. Manipesa. Sasa mzimtiza. Iye palibe. Kusakutiza kwa Ngati uyo ali ndi mavuto inenso ndili mavuto. Palibe. Ndiye kuti uyakwa. Ubodyguard ndi wakwanu mwavu. Kumeneso panopo ndimani. Chitetezo chako chikuchiri. Ndiye ubodyguard mumapanga mumapangira mtundu wa ife, ufulu ndi wa ife. Ndiye usamani kuti bodyguard umatiuza ife. Ne, tufanye bodyguard inu ndasekirira pano. Nyamukani. Ndiwope uzakulandi tebwere. Nyamukani muzipita. Oh, pano ndi pakwathu. Unazona? Pano ndi pakwathu. Mundifuna. Nyamukani muzipita. Mundifuna. Nyamukani muzipita. Ngobwera kumazazunguza kunoko. Achimwene. Koma muli bwino. Munapye ndima. Basi tiyeni. Gonani. Gonani ine kupopa. Gonani basi. Ya. Palibe zomwe amuzunguza m'bale wanga ine pano pa Inu ndakulandirani tifuna ndipange chilapi. Chabwino agogo. Chilapi choyamba ndichi. Nkhwangwa yanga ntemera patali. Shami. Maso. Tabwerezaninso nonse. Maso. Chani nonse. Maso. Ambeni manja. Inde zoonadi ndipo maso anga akuona patali patali pofika mpaka kuona mkati mwenimweni mlengalenga ndipo mkati mwa mitambomo ndikuona malembo koma mchizirezire kenako awo akuoneka bwino. Mbazimu. Inde Medical Aid Society of Malawi, dzina lopatsa chiyembekezo pa nthawi ya mavuto maka pamene munthu wadwala. Kaya ndinu wa business, kaya ndinu mlimi, kaya muli pa ntchito, mukhoza kulowa m'mazimu kuti mudzipeze chithandizo cha mankhwala akuchipatala mosavuta mukadwala. Mazimu, bwenzi lenileni losaona nyengo. Maifumu. Baba. Uli pamene pakati. Bwanji muthira madzi kumutu. Kwatentha. Kwatentha. Dzuwa. Ndipo tingasemphana. Oh. Utakulondolera kunyumba. Wakunyumba kwamkulu. Bwanji isu. Apa inuyo. Inetu wakwadi maki. Ndamva kuti fetezo obwera kumene. Nena apapa ndithamange. Mwina ambuya adzatikomera mtima adzatipatsaka mvula. Tidzone choyambira kameneko. Ndiye kuthamanga paja fetezo ocheka chinoti ungovuta. Magulidwe akuvuta. Komano amfumu ananimbira foni. Ali foni yanu ingoitana kairi kuti kaya. Iri kuchaji mare ndakaisa iri kuchaji. Kwagadaga. Kama matara munda kuti mwezi chifukwa chake tera chiranduzo kuti mwanawe thamanga. Ali alikuwa TA. Pali madongoso awiri atatu kuti apange iwo mafomu. Oti asaine iwo. Ndipo mafomu afunike 10,000 kwacha. Yufunike 10,000? Sinangaso pali ziwiri zitatu za ulimi zokhuzana ndi chambachi. Zopindulitsa. Adayankhula adi kankhani kamene. Anayankhula. Ndauri 10,000 kwacha. Yankhula uli foni yangayi? Ya apapa yatima tinakayimbi tili limodzi. Ndiye kayankutani. Apopo ndimene mwandiuza nkhani ya fojamo vuto palibe. Ya ulimi. Vuto palibe. Ineyo chimene ndingachite uku ndikubwerera. Ine nditenga 10,000 ndikupatseni kuti inu muthamange nayo kumene koko mukapatse. Zona zake. Ine kuku ndiona tsiku ndipeze ndalama ndikagula. Ikhale imeneyo. Zona zake. Kuti ndiyo mufumire nayo. Ineyo imene iyo kupita kuferezayo ndizakanani ndifunafuna ine kuti ndikatani ndikatenge. Ndithu iyi akuti ikufunikire ko. Tiwerenga umboni 1 2 8 4 8 10. Ndithu ndikatiperekereni kwa bambo. Wawa. Ndithu wawa. Maifumu. Bambo. Mwaswera bwanji? Ife taswera kaina chimwe. Ndaswera. Mulibwe? Tilipo. Ndathokoza. Kwani mulali limodzi? Ayi, ndera ukendera sa. Kwandaona kuchokera umodzi afika apa kona kufusa. Kuti ndimachokera kuntudako. Chabwino. Mapita musi. Chabwino. Inu tuthamangani. Ulendowo basi ne wanga wathera pano. Zateka? Kubwerera ku nyumba. Zateka. Zateka? Ndemai. Bambo. Mtukumana. Zikomo Ine kwambiri. lole ndithamange. Ino thamangani. Ndikatumizira. Inenso basi ulendo othera pano. Ndikuuzani. Basi. Iwe nawo. Amene. Hey. Ah. Taimani. Ndikuthamangira kwa mfumu. Ine. Amatero ndiyona amene zizi. Malume ndiyona kuyankhula monyazitsa. Analedzera. Sindodziwa analedzera kane muno bwino. Imene mamuonera ine kuti akafikira. Anayi muno bwino. Chinayambitsa ndi chani mene? Basi ndibwera kuno. Yesu zoti amabwera mbuyo mwanga. Akundiyitana ine kuyima. Hamwe bwanya mati bwino kani. Ah, mwana wathu ali bwanji la. Mwana wako vipi? Akuti iwe ndifunse mwana wako, ah, mwana wa Esther, Mr. Stanley South Africa ndiye ndikuti. Ndati pesa adabwera mwana ndiye ndikuti anabwera mwana. Ndati mwana yoto ngwana. Inu lephera anakhoza zambiri zoti ndithu zoti ineyo anakhala anthu ine munakamva malume kuti kuko kwachitika chani kwachitika ngozi yaikulu. Koma ine ndinakugwira mtima kukhazikitsa mtima pansi ndili nzofotokozera ndimene yona ofotokozerawo. Kuteko ndibwana ndikafotokozera mfumu kuti nkhani mwabwera nayo kuno. Ah, koma muona ngati mfumu musapite nkhani imene ndabwera nayo kwenu muona ngati nkhaniyo mungisoveni kuti muna Bwana nkhani za mbanja ndizovuta. Fama tukwambia nalelema zabado asomawa kwanza funyo kale ndi umboni yokubakira ndiye ngati kuti nkhani yo ngoti kaya kusankha kwanu ine chabwino ndaimva. Koma ine muona ngati kwa mfumuko malume isakafike. Isakafike? Okay. Inu mukuona bwanji? Si chisankho chanu inu mabodza ndandaulira ine ndimati nkauza pongo chanu ndiye muona kuti ndisapite nayo palibe vuto. Inenso ndiona choncho kuti nkhani isakafike uno. Ayi chabwino. Ndithu malume. Zamveka heya fikani fikani. Yasera kai musira bwayi. Ndi malume. Ndupita. Ayi ndiye ndikupeza. Chabwino chabwino. Muchoka fane ndikufika. Ayi so natana kale. Natana kale. Natana kale. Zikomo kwambiri mwana. Mwasera. Tasabuno kai. Tasera. Zikomo. Ndiye kaya agogo ndi tembolemba awo akupeza bwanji. Kuteko sonkhani imene ndabwera kuno ndi yomweyo. Oho. Ineyo ankolo mpaka na tembolemba yakwana mawiki atatu. Ineyo unafike ku nyumba kuzamuona. Sindikuzoti vura yake ndi chani mwanyanyalira kapena. Bye. Iya. Chifukwa iye mpaka nafika mawiki atatu angokhala nyumba loseli. Zuwa limene lililimu ali nyumba ngozitsekera. Angolira nkhuku nkhuku nkhuku. Sakudya babe mene akupanga. Koma ineyo khala nkogogona simukubwera lero kuzamuona. Timadalira tu inu yankolo. Odi inu zafika poti paka na zivyo. Angolira nkhuku daily. Koma ineyo lero kutulukira. Inetu bando yankhula mondeka. Koma amayi anu kuti abwere apapa sindikuziwa. Ineyo kuti unandivuta ndikutanganidwa eti zamatenda zeni ndikudziwa. Koma zokuti zikupitirirabe kuti akulira nkhuku mpaka na lero. Sindimadziwa kuti nkhuku ili kwekwekwekwe kunyumbako. Kutenga wanandituma kuti ukamfuse malekebo watilimbira mtima. Kuti zafika pamene popo? Mpaka na lero akutebeta mpaka kuti tambalaye kazi. Chibwana chimene tukanacho ankolo chimenecho. Munthu aoni matenda osamapanga chibwana ayi. Akulira nkhuku ine iliyonse. Nasema funa ndidziwe kuti mwina ngati yayikazi pane muna ndipo munena kuti atangwalira namba. Ankolo mpaka mafika amenepo inu. Titsagana ndikangodziwa ndikamva konkondeka ne. Ine muna khawi wina mukanangoti mwamva nkhani nthawi yomwe kumanya mukomapita. Koma mukundifusisa zambiri moti mpita nokha mukaone. Manaiso tembolembwe. Ine ndiwa ndikwana mwa. Iya koma ndi mwana wathu mwanubedu nanga mutani. Poti ife timadalira inuyo. Chifukwa ndikakhala ndipota ndimabwera kwa ankolo inuyo. Udziwa tembolembwe palibe mwezi unatha kupanda nkhani. Ndizoona koma nanga mutani. Ayi. Chifukwa ndabwera kuzakuuza. Zina kumamusiya zizimonekera ngati zimene zonso. Koma ndati nkhuku. Ine ndikautulutsa sono pamene ukanja. Ndamalira kwambiri madzulo. Kumene kufika kamba nawo. Taima pompo. Taima njola male. Kamba ni nene wangayo. Iwe. Muze nene wangayo. Taima. Iwe ndaba ukoso wangu ndine. Taima choka hapo. Jamiano. Jamiano. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains, stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with Parapain and Ibuprofen. The power of 2-in-1. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. Gulani.